145, ko e meʻa pē ʻi lalo. Kalisitiane ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi, tauhi ho loto lahi, tuku hoʻo ilifia, ʻe sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Kalisitiane ʻoua, ʻoua ʻe loto Tangata fakamaama, ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ko e tangi pē mo e toʻe. Pea ʻoku ne ukuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Huanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, ʻata pale tuʻa ke ta falala ai. Naʻe taau ke ta hanu ʻe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua ki heʻene fanga pele. Fakaʻosi, neongo pē ʻe maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia. ʻE sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Tāpuaki ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻa Ika mo Houʻeiki. Fakatapu kia Mafi Laungāue, Maʻatau Mālolo, mo haʻa matāpule. ʻOku fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Faka-Penitekosi ʻo Aotearoa ʻo e Kakai Tonga, Toketā Leovea, pehē ki haʻa taulaʻeiki, pea mo haʻa lotu. Fakatapu ki he siasi, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻo Sione. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā e ongo fāmili, pea mo e fāmili ʻoku hū tonu ai ʻa e faingataʻa ʻi he efiafi ko eni, kaeʻumaʻā e fānau paea. ʻOku fakatapu makehe ki he sino ʻo e pekia, ko Sione Tofahala Foʻou Laungāue. ʻOku ne ʻepa ʻi he ala folau. Kae talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae ʻatā moʻoku ʻa e efiafi ko eni ke fakaʻosi ʻa ʻetau failotu ʻi he efiafi ni. Kimuʻa ia te u fakahā atu pē au. Ko hoku hingoa ko Sione Tamanika Falekaono. ʻOku ou tupu au pea mei he siʻisiʻi, naʻa na tokoua pē. Ko Vili Falekaono, pea ko e lahi, ʻa haʻana Sione, ko Mafi Laungāue. ʻOku ou tui pē kapau naʻe kei moʻui ʻa Sione, tamai Sione lele atu ʻetau ki lalo. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko e ui ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai kiate au. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu atu ai. Sione, toka pē ʻo tokaʻanga. He ʻoku ke tā e fihi pea mo e ʻuluafi. ʻI he taʻu 1988 ʻo aʻu ki he 1995. ʻOku ou lave ʻi he tā fihi ko ia. ʻIkai ke u toe haʻu au ia ʻo toe tā e fihi. Ka u haʻu pē ʻo kai ʻa e melie. ʻO muimui pē he hala ʻoku ke fou ai. Moʻoni e lea ʻa e ʻaposetolo ʻi he ʻipiseli ki he kakai ʻi Kolinitō ʻuluaki, 11 e vahe veesi ʻuluaki. Ke muimui mai ʻiate au, ʻo hangē ko ʻeku muimui kia Kalaisi. ʻOku ou ʻilo ʻoku lea fakataha ʻa Sione pea mo e ʻaposetolo ko Paula ʻi he efiafi ko eni. Heʻikai te u lōloa he ʻoku ou ʻilo ʻoku fuʻu maʻu lōloa e pō ni. Ka tuku pē ke u ʻomi ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻo e feohi. Hanga ʻe Sione Tofahala Foʻou Laungāue ʻo fakatahatahaʻi mai kitautolu. Talu pē mei he pō Mōnite ʻo aʻu mai ki he pō ni. Lele mai he pō Mōnite ʻo fanongo. Tā ko e hingoa ia ʻo Sione, ko Sione Tofahala Foʻou. Naʻe hanga ʻe heʻene faʻē ʻo palōfisai ʻa e hingoa ko eni kiate ia. Pea neongo naʻe ʻi ai e ngaahi vaihala naʻe